Hus kwrwi khlaiwi malkhung mothor thani o bisi 3 umorni chwrai bwsani langma arijaokha. Belai kheno kirima singcha tei kha khamjaknai patimung patiwi thangjakha. Patimung Longtrai Valley ni Dumasara hatio. Tini November 17 ni salmari tangsal dipuni jorao Dumasara Bank of India o rang tisabai pai bank ganani khungsa phalnogo bachawi manwi palai tonglaimani bupha bwsa. A jorao bisi 3 umorni Ram Debbarma mungwi chwrai bwsa buphani ganao no bachai tongmani, phiyaba Alto malkhung khungsa hus kwrwi khlaiwi phaiwi thutai riphaikha. Malkhung number TR04E0757. Achomsa thutai riphama bai patima thaino langma chokha bisi 3 umorni chwrai bwsa Ram Debbarma. Obo hai khe kirima singsa kha khamjaknai patimungni koktwma manwi logi logino thangwi soikha amchaini MLA Paul Dangsu. Nukhungni borok bai koklam salaikha. Nainaidi chini mangpili o. Dara chwng bank phaimani do. Bank phai chwng rang rok paikha. Rang thumwi chwng dogano hapkha ple. Dogano habai chwng thanda rok kobai rok thanda. Thanda rok nai hinwi khe bo bongno thanda khanika. Thanda khani habai bo tong ple baire na dogani baire na thango. Hotat sa gari guru guru kha phaio. Khalai kha chwng, hwnkhe kok hai bo khalkha, hwnkhe bo romsna mane gari se bro khe romkha, hwnkhe pillar, bini bokhorok khe pillar, gari bo je ekhe swngjak. Kok khe nong kok hai? Ani kok hai pillar khe. Koi bosor wngjak na? 3 bosor wngjak na. Emne gari soboni siri sini kha? Gari hwnkhe Dibrugarhni gari. Nini bumung khai? Ani bumung Biswa Kumar Debbarma. Kokoini boyos bosor wngjak? Kokoini 3 bosor. Bank o phailai mani obo tong? Bank o phailai mani se. Gari atomsa thangwi sukur bwlai o? Atomsa thangwi sukur bai khe sukur bai. So, khal tongse khali mani ya. Kokoi khe rom mani se bo yakar bai waisa gari se roi roi khe tumo. Bo bank o phaimani? Obo le Dumasara tini o bank. Dumasara o? Dumasara bank. Dukan khai sone dukan o, dukan poro? Dukan khai najini dukan o. Accident wngya ang dukan aswkjak no, dukan aswkjak bok lama ni emon bare mane kunu siruk manliya, 1 second bepar no bok phaiwi hothat sabuk le accident khairwi chwrai masa tabuk mane kwrwi kha ta. Nini dukan khe bo jaga o? Dumasara bank chomoni, bank chomoni samo, ATM samo. O je o phainai rok khe bo jaga no phaimani, tamoni bai phaimani nini dukan? Bok tamoni bagwi phaimani obo to siya, gari chalogwi phaimani tabuk. He, o je thwinai rok se? Thwinai rok bo ani dogano manwi rok paiwi nogo thangnai hinwi nokhodrop o somoi phai gari phai wngwi kha ta. O gari khe saboni side man? Gari oroni chini local no, bini gari. Gari saboni bumung tamo? Dipankar Tripura bini gari. Nini bumung khe? Ani bumung Najib Debbarma. Tabuk bo hospital o borok? Dumasara, Dumasara hospital. Bo mai condition? Condition to emne tabuk ang phaina simani, ang sakni. Ang sakni. Ta? Wngkha thwi paikha, chwrai khe thwikha. Emne bwswk kotor wngno chwrai? Koi bosor wngno? Oro phai sungmani bongno 3 bosor wngsa. Borok nini dukano manwi pai chalai tongma ta? Manwi pai chalai tongmani.